Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Mulia Motor, sahabat seperti dimanapun Anda berada, sahabat semuanya. Nah ini ya sahabat semua, di motor Pixen ini ya, ini motor Pixen ada bunyi aneh di bagian tromol belakang ya. Di bagian hub belakang di sini ada bunyi aneh. Bunyi itu seperti tak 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 seperti itu ya, seperti ada yang bersentuhan ya. Nah, di sini kita akan periksa motor ini, apa permasalahan seperti ini. Ini kadang kita memang sulit untuk menghilangkan bunyi yang ada seperti ini. Kita memang perlu pemeriksaan yang lebih detail lagi ya, lebih baik lagi untuk menemukan bunyi suara seperti ini. Nah, di sini saya ingin perlihatkan dengan sahabat semua. Nah, di sini saya ingin dengarkan suaranya dengan sahabat semua. Bunyi apakah ini, sama-sama kita prediksi. Namun sebelum itu saya doakan dulu sahabat semua, semoga sahabat semua berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga sahabat semua disehatkan, dimurahkan rezeki dan dipanjangkan umur. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini bermanfaat bagi orang lain dan menjadi berkah. Oke, sahabat semua, saya akan nyalakan dulu motornya, lalu kita dengarkan bersama bunyi apa yang ada di sini. Untuk mendengarkannya, kita masukkan gigi ya, kita masukkan gigi satu. Untuk mendengarkan bunyinya, kita masukkan gigi satu, lalu kita injak rem tidak terlalu kuat ya, agar dia menahan dari ban belakang ini dan dia tetap berputar. Kita tahan dan kita gas, nanti akan terdengar bunyi. Ketika tidak digas ya, ketika tidak digas tidak ada bunyi ya, seperti ini. Nah, ini tidak ada bunyi. Tapi ketika kita rem nanti dan kita gas, masukkan gigi, nah itu dia akan ada bunyi seperti ini. Jadi suaranya seperti itu ya sahabat semua. Kalau seperti ini, ketika tidak ditarik dia tidak ada bunyinya. Nah itu ada bunyi, sekali-sekali ada bunyi ya. Nah itu. Nah kita akan buka bagian di sini, kita akan periksa di bagian laharnya, apakah benar laharnya yang bermasalah. Tapi kalau kita rasakan seperti ini, tidak goyang ya, tidak ada kelonggaran di situ. Nah berarti lahar itu masih kuat dan masih presisi, tapi sudah terjadi benjolan-benjolan di dalam laharnya. Nanti kita akan lihat, saya akan rasakan, kita akan putar laharnya satu persatu, terus kita lihat dan kita buktikan, kita bedah nanti laharnya biar sahabat semua lebih jelas. Nah, ini ya.
untuk merasakannya, kita tekan laharnya ya. Kita tekan pakai telunjuk seperti ini. Tekan ke dalam, rasakan laharnya. Nah, untuk di lahar di sini tidak ada terasa ya. Ini gearnya baru diganti. Oke, bagus. Untuk di sini tidak ada. Ya, kita putar-putar seperti ini. Ya, bagus. Lalu bagian di sini ya, kita seperti itu juga. Kita rasakan laharnya. Apakah ada benjolan-benjolan? Juga tidak ya. Lalu kita akan merasakan di sini. Nah, ini ya sahabat semua. Di sini laharnya terasa ada benjolan-benjolan. Jadi kita akan buka dulu di lahar ini. Nah, kita buka ya, ke sealnya dulu. Nah, ini terlihat laharnya memang sudah berkarat ya. Nah, ketika saya putar seperti ini, terasa ada benjolan-benjolan di sini. Oke, langsung saja kita balik. Lalu kita buka laharnya, panjang sebelah ya. Lalu kita buka. Oke. Kita lihat lahar ini. Ya, ini memang lahar tidak yang bagus ya sahabat semua. Laharnya lahar biasa saja. Nah, ini laharnya sudah goyang ya, terlihat goyang. Oke, kita goyang. Nah, itu laharnya sudah goyang. Nah, tapi kenapa waktu digoyang tidak? Waktu digoyang rodanya tidak terasa goyang. Nah, ini sudah parah laharnya dan kita rasakan seperti ini, terasa ada benjolan-benjolan di bagian dalam ya. Nah, ini juga seperti itu. Terasa ada benjolan-benjolan. Ya, untuk di lahar yang lain sepertinya tidak. Nah, untuk di untuk di lahar yang ini sepertinya tidak ya. Tapi memang sudah ada kelonggaran juga sedikit. Saya akan buka juga di sini. Kita akan lihat. Nah, ini sepertinya lahar yang ini juga sudah lama juga ya. Nah, tapi sudah terjadi kelonggaran juga di sini untuk laharnya. Tapi sudah terjadi juga kelonggaran di sini untuk laharnya. Nah, itu. Tapi untuk benjolan-benjolan di sini tidak ada ya. Tidak ada benjolan-benjolan di sini. Yang terasa ada benjolan-benjolan di lahar yang satunya ya, di lahar yang satu ini. Oke. Tapi untuk lahar yang satu ini tidak. Oke, tapi untuk lahar yang satunya ya, yang tadi yang pertama kita buka memang terasa ada benjolan-benjolan di sini. Ya, saya akan melihatkan dengan sahabat semua, benarkah lahar ini rusak bagian dalamnya? Kita bedah bagian di sini, kita potong ya.
kita potong lahar ini, di bagian dalam di sini pasti terlihat ada benjolan-benjolan ya di relnya atau di bagian bus tengahnya. Oke, kita buka. Kita buka di sini ya, sahabat semua ya, dekat gerenda. Baik, kita langsung saja gerenda di sini. Oke, ini kita cuci ya. Kita cuci, kita lihat dulu. Ini laharnya tadi, ya kita buka dan kita cuci laharnya. Kita cuci laharnya ya. Oke, kita cuci laharnya. Nah ini. Nah, ini kita buka dulu pelor bajanya. Nah, oke, kita lihat di sini. Nah, ini ya. Oke, sahabat semua. Nah, itu terlihat sekali. Nah, di sini ada benjolan-benjolan. Nah, tuh di rel di tengah ya. Nah, itu di rel di tengah ya. Terlihat ada benjolan-benjolan di bagian tengah ya, dan di bagian pinggir. Nah, itu yang membuat lahar ini menjadi berisik seperti itu. Tuh, ya bagian dalam di sini. Itu lebih parah lagi. Tuh. Nah, jadi itu akan menimbulkan suara ya, suara ketika laharnya rusak. Oke, sahabat semua, jadi sahabat semua jika menemukan motornya seperti itu, silahkan ganti laharnya. Saya yakin suara itu akan hilang. Ya, ini kita ganti laharnya, ya kita ganti, lalu kita, oke, sahabat semua kita ganti laharnya, lalu kita tes apakah masih menimbulkan suara. Nah, baik, untuk di sini kita ganti laharnya. Saya pakai yang Aspira ya, untuk lahar di Vixen ini 6202 ya. Nah, untuk di lahar Aspira ini tidak ada tutupnya. Nah, lahar Aspira ini bisa kita berikan langsung gemuknya langsung ya. Oke, kita pasang gemuknya. Untuk pemasangan gemuk di sini harus kita tekan ke dalam ya. Gemuk atau kris ya, mohon maaf, bahasa-bahasa bengkel sering mengatakan ini gemuk ya. Oke, kita berikan yang banyak seperti itu, lalu kita pasang. Kita lakukan pemukulan kiri kanan ya, berputar. Lalu kita gunakan bus seperti ini untuk pemukulan. Jangan pukul tengahnya ya, jangan pukul tengahnya seperti ini, tapi pemukulannya harus di antara
pinggiran dan tengah ya, pinggiran dan tengah seperti itu. Oke, nah itu. Seperti itu. Lalu kita pasang sealnya di sini. Oke, kita balik. Lalu kita bersihkan lagi yang sebelahnya. Dan kita buka lagi laharnya. Jangan lupa busnya harus kita pasang kembali. Ya. Berikan gemuk. Oke, kita pasang dan kita tes. Untuk lahar di sini, untuk lahar di sini ya kita lihat dulu di dalam ya. Kita lihat dulu seperti apa. Kalau perlu kita ganti aja ya. Nanti daripada jadi masalah lagi ya. Kita ya memang sudah lama juga sepertinya lahar ini. Kita lihat ya bagian dalamnya sangat kering sekali. Oke, kita buka dulu lahar di sini. Kita lihat. Nah, memang sudah goyang juga ya. Dan kita rasakan seperti ini juga ada serak-seraknya juga. Sebaiknya kita ganti aja ya. Sudah satu set semua kita ganti di sini. Ya. Oke, kita pasang aja. Wih bang, tengok di bang. Oke, kita pasang ya. Kita pasang busnya, lalu kita pasang di sini. Oke, langsung saja kita pasang dan tes. Bagus.
Nampak ya. Kita coba dengar, putarkan. Nah, itu sudah tidak ada suara lagi ya. Tadi ada suara sedikit tek tek tek. Kita coba lagi hidupkan. Mana yang kolak? Yang kolak. Nah, dia nyampe dah. Hilang ya sahabat semua, ketika kita bicara juga sudah hilang suaranya, bunyi krak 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 yang tadi. Oke sahabat semua, jadi itu saja dulu dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa di like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.